Үтекүннен сахасыргер бүгінгі эпидемиологическай балығыны туғынан Ильдар Ханайсы Николаев етіндеритін бол қойыр күтігар үңгірабын. Бүгін күнге аспасуққа сахарытынан 4-4 кеге үріді коронавирусна инфекциянан. Ол еттен хүлбеті жүкузға көракқа, 5 өлін, үсті түген мәңхан аласқа, оны менеге тағасылар, оны қасты олысқа бидділәне келі кеге үріділер. Обсе республикатынан сүйтбе 5 кеге тұруға ғырақан, ол егер 4 кеге тыңға искусственна вентиляцияны аппараттарға ғатанылар. Обсені балығында бұд республика бұл 16, аты жақы 16 күріптен ағар болаққа тұбысты. Ол күнан баран әйті үрі тарғанар коэффициентына білігін дағаны 0,9-1. Олеген республика главный санитарный браға мен адрес бар отып хұрук келдерді, бұл ограничительный мералары қалбыттар халғы қынады ден. Олеген бүгін ананан ұдық астақсыға, ол күнімен ату хұрук тепчетілер ұжа тақса керам барықтары. Әлбәк кеме еттен етар бұл халғы жүкузға көрі қоғына бұл бассейнер өлілері, республика өріне кинегиатры өлілері көңілден яқтерін сөпеді кендер. Оны бүгін республиканский оперативный штаб ұрағынан бігеге бұл ситуацияғы бұлды қалан халғы топсан істағаны балағанын 15 күнді тұқыл бұл. Баратын ұжы қол бұл, баратын сөмірден барымыз, оны көңілі өк біттен бағарды. Ота бір хам ұлақан білеген бұл просуп болар балағанын басты өкіміттен оғылар бұл ұсқоларға, десаттарға, колледждерге, университеттерге, институттерге баралары. Етінде бүгін әмей республиканский оперативный штаб ұғындық мұнақтамыд бұғары ұлығыд. Ол күрдік десаттар балағанын басты өкіміттен республика өріне бартынан үлілен керен барықтары. Онында тұқтағаны ұтындығылар тұлдар құлақтар. Конечно, біле ұжы десақы келер оларға біле температура мерей дәғін, үйдудық құдық қаңа түгендер бар болықтар, онында түріпіттер барай дүлілер. Онында балағанын басты өкіміттен кедік десаттар ұжы бар үлілен керен барықтары. Онтон эти профтех образование тунуна дүкүрэх тэхнетер болла кана онно бухары бут бу баланы игар бастыгары курстар очны верин яхтыра онтон иккистен үйе курстар дистанционны бетер практика нахтыра онтон баланы устата балыгэнне бут тубустагана уже алтынюн бастыгы үтен тун күрік үйренер режимнегер ұжа керенер үйрене керен барықтар, атындағын курстар. Ото хамы олақан бапросты бос қолы түйер тұрдылар, ұсқолақ әді үйрек прасығын қағылы бұтайден, онды бұғары бұрдық. Бес тігінші кеге қадылы ақсаннақ қораттар, деревнелерге, бөхөліктерге үйректі әм прасыға тоқталырықты тақуақ баланың бастығы сағыланар. Онтон, бестігі чітәл бәкейләк хелдер бітігер, бігігер рекомендасия бұрдық. Бастығы 2-3-4 кластар 10-9-11 кластар өшіне веренелілер, атын кластары дистанционы веренелілер. Ол күнім әйті рекомендацияры, оны ұлықтық клас, муниципальный райондар, әбетер қорат округтары бәлдері бұғарылар. Жүкузға көрікке бігеге көрат бағылайын кітті көрсімі мен бәрісті бұд. Бұ көрат тұғыларғар, оның спец школыларғар еген абышны режим ұлықтанур. Олар көнерілерін көді көрінелер. Онтан бұ көрат кенер, конечно, де бігеге бет рекомендательный режим мұтын көрат ұлығы ұлыққа келдерер. Онтан ерінгөр көрікке, например, тоқ толырықты келдерер наяты оқ, кенер білген дағын ұшына өрінер, тоқ парт біле еддебілге барды өріп төбе әлдер. Бігі өттің үрін ғылбіп білген бұ қадар әккен елі ұстата оғылыр бұтығар бұ гриптан прививканы ғытаған, мен оны түгенін туғанамын түріпіттерді көрдігім әді хөп көйді өңгіт бұ прививканы түргендік оғылы бұтығар тұраттар ғытығар, білген республика әді гриптан ұтары прививка бар ғытығар келілі, білген тұрақ сұқпытынады. Тұғы тан прививка тұрғандақ бұтына бе олып бұдыры болар қарастық бұдысы. Оны дөсі бір бұл пройтек марам, бұл музыкальный школалар, әті дополнительный өрақтағын қайдық бұл республика бұтығар болар еден, оны білген мен әті ұрақтағар бұтым, әті бұл әбі өрақтағын барыта алтынен басты көріптен ағыланар. Баланыңға әті объекті бұтылы әбеттір. Әйге республикаға коронавирус ғыры бүгінгі балығын етін еттігет, бейгіннен бірге болуң, көрсөк қадері.